Meic guayna gay bam ngai phung e twmei lwm gay e. Meic guayna ta Kaipouc Jisu Khrista zanc khou riulou e. Sei kum 2021 hei ni aniu mass gathering hei sw nuh mak pi zaeng khou ruina video clips na kumna live telecast hei message telecast sw dat pi tuang the. Masei ai ruina raclou nimei ruina Signs of Christ's Second Coming, Khrista ruina guangluan kanei nimei tuang lam khou dinclou ni the. Mi tuang second coming twna sa bammei hei rapture ta ni ram mak ge tiki thu, Jisu ruina kapumc kahak mi tuang baanv kandih khou guang dat nimei tuang lam khou kumna salou puni the. Masei point akhatna khang kumna salou puni. Mi tuang salou nimei tuang point bam ruina Matthew chapter 24 verse 5. Matthew 24 tuang verse 5 khou tei kumna hylouna nai e. For many shall come in my name, saying, I am Christ, and shall deceive many, twna kumna sa e. Mi tuang latkaeng hei Poubauhmei Jisu ruina samei e, mi kiu thu kaziam nunc ruina, Poubauhmei Jisu le, nang guang dat nimei ganv kiu, tabui tw ruina madanmei cho, nang guang dat puni the twna sa bam kiu, tabui tw ruina madanmei tuang cho twna samei ganv khou Jisu ruina sa e, kaziam nunc khou, azanc khou ai Khrista the twna maansei azuh ruina sana guang puni the twna kumna sa e. Kumna Jisu Khrista ruina mbaanv kandih khou kapumc kahak swna aniu ta la, kapumc kahak swna mi tuang mbaanv kandih khou guang datmei ganv khou, guang dat nimei hu khou pat nimei azuh nai e. Hei kiu thu reyliangmei tuang sign kiu thu tabui cho twmei ganv khou false Christ, ai Khrista the twna samei. Maansei akhat ruina ai Jisu the ci twna kumna kaniw rana kumna samei mpeyna guang puni the twna kumna sa e. Kumna reymei khou 18th century khou, 18th century khou Ann Lee twna ntumeipui khat, 1736 to 784 nganv lungcloumeipui, mipui ruina Shakers tw bammei tuang phuam hei kamei ruina ling palou e. Kamei ruina sa e, ai hei Jisu Khrista ntumei swna lungc guang datmeipui the twna karana kumna sa kanmeipui the. Kumna sa khang mpeyna nai e. Number 2 khou ruina 19th century ganv khou, 19th century Arnold Porter tw bammeipu, 1804 khou ruina 1872 nganv lungcloumeipu the. Mipu hei katuang schematic Latter Day Saint twna kumna sa e, katuang ravriak zanc hei. Mipu ruina kumna sa e, kamei hei, kakhou hei Jisu Khrista tuang bumaengc tei gulou dat the. Kumna kamei hei Ravguangc Nac Mpouh Jisu Khrista kiu the twna kumna sa e. Kumna kamei hei tingkauh ku ni the twna khou tin khou patlana kachuamh kaimei tuang the. Kamei hei Ravguangc Nac the twna swlana tingkauh ku kan ni the twna khou tin khou ruina kachuamh kai the. Tiki thu tingkauh kumei phaan hei khou ta kan thei kan the. Kumna Indiameipu khat ni kumna sa e, mi ganv khou ta 19th century khou Mirza Ghulam Ahmad tw bammeipu, Mirza Ghulam Ahmad heipu ruina 1835 to 1908 kamei ni Messiah the twna sameipu the. 19th century khou. Kumna 20th century khou ni kumna sa datmei mpeyna nai e. 20th century khou John Hugh Smith Pigott tw bammeipu 1852 khou ruina 1927 khou lungcloumeipu e. Mipu ruina san kamei Khrista the twna kumna sa e, kanow Ruth tw bammeipui the, kanow kau e. Kumna kanac ganv thumh puan e, kanac ganv thumh nunc zanc khang hei reymei khou Glory, Power and Hallelujah twna kanac zanc khang kumna phuakloumei tuang the. Kumna number akhat ruina Krishna Venta, 20th century khou ai Khrista the twna sameipu khat ruina Krishna Venta, 1911 to 1958. Kamei hei San Francisco, USA khou rui the. Kumna 1948 khou tei kamei hei Khrista the twna sameipu the, tiki khou kamei hei katuang rup nunc le, kathei laymei nunc le twna tatna bammei luan khou, kamei rui syan ta tei piu lan tibi zaeng khou ruina kapammei nunc, kathei lay bammei nunc ruina kata maswluai kamei tuang the. Mi hei kumna sa khang mpeyna nai ke kasa kumna saloumei tuang the. 20th century khou bam pat kamei the. Kumna 21st century khou tau aniu lungcna bammei tuang ganv khou pat kamei, ai Khrista the twna sa kamei maansei mpeyna ni nai e. Mi pang kata tabui thow thow bo twmei ganv khou, reyliangmei khou Charles Manson twna kumna sa e. Mipu hei Americamei, kamei hei meicdawmei, khatni latrik hymeipu, lu hymeipu e, mipu sa ai Khrista the twna samei e. Kumna Yahweh Ben Yahweh tw bammeipu, meicmiumeipu the mipu hei 1935 to 2007 nganv lungc khou lungcloumeipu. Mipu hei ni kumna Khrista the twna sameipu the. Kumna Arifin Muhammad twna sa e. Mipu rui na sa 1943 to 2016 nganv malungloumeipu. Kamei hei Sky Kingdom in Malaysia twna, mei Malaysia khou mi tuang Sky Kingdom tw bammei tuang phuam ravriak hei ling bammeipu the. Kumna mipu hei, kamei rui sa e, ai hei tingkauh ta the, kumna tingkauh tatmei ganv khou Ravguangc ta ariu the. Kumna ai hei Jisu ni, Shiva ni, Buddha, Muhammad, hei niw ganv padeih phaan swna, ai hei lungc guang datmeipu the, twna sameipu the. Kumna, akhat rui na Oscar Ramiro Ortega Hernandez tw bammeipu. Oscar Ramiro Ortega Hernandez, 1990 khou pat kamei the. Kumna 1990 khou pualoumeipu. Kumna November 2011 khou, November 2011 khou kamei rui na tamei silana, Americamei tuang White House khou guang lana, President ta, President Barack Obama phung bammei ganv khou, President Barack Obama hei Antichrist the. Kumna kamei hei Jisu Khrista the. Kumna kapu Ravguangc rui na kate hei Barack Obama Antichrist tei hei kapluai khang diulou tuang the twmei hei guang lana, White House khou tei tamei hei kumna kapliang pangu chakiu e twna kumna sa e. Kumna kate tei White House khou bammei sipai nunc rui na kumna kapluai kamei tuang the. Kumna tau tei aniu khou patna bammei, aniu rui na sa katupna na bammei tau hei, Church of the Almighty God twmei tuang phuam hei ni patna bam bammei, mi hei tau China khou patna bam bammei, Zhao Weishan tw bammeipu rui na founder the. Kumna tau hei mi hei aniu khou Khrista the twna sana bammei nunc the. Kumna Unification Church twmei ni nai e, mi hei Sun Myung Moon, Koreameipu rui 1920 to 2012 khou kumna mi hei pat kamei the. Sun Myung Moon tw bammeipu sa, ai Khrista the twna sameipu the. Kumna mi hei aniu khou patna bammei the. Kumna Bible khou ni how e, Bible khou record swloumei, Acts chapter 5 verse 36 khou kumna sa e, Theudas tw bammeipu hei Jisu Khrista rui na theilouna ringcthau dat kamei tang, Jisu rui na ai guang namei hu khou kumna, ai Khrista the twna samei masei peyna guang puni the twna, asan makmei dak khou, kamei rui dinclou tangmei tang asan makmei dak khou AD 44 khou pat kamei he. Theudas tw bammeipu rui na, Mousi rui na Red Sea duipui ta katuang builuang sinthau lana daploumei ganv khou khaklang bammei tu kumna, Theudas tw bammeipu san kaziap nunc ta nduang lana, Jordan tuang duithuak hei kumna tina khaklanglou ni the, dry land tiswlou ni the twna kaimeipu the. Mi tiki thu tatna bam tuang chaeng luan khou Romansmei nunc tuang sipai nunc rui na katuang kathei layna taanv bammei nunc ta le kata ni nim lana kumna swluai kamei tuang the. Kumna aniu Bible tuang history khou ni mi hei pat kamei the. Acts chapter 5 verse 36 khou tei Theudas tw bammeipu zanc hei aniu how puni the. Kumna tau hei, hei tuang ai Khrista the, Khrista the twna sana bammei ha, kaniw pumc kahak rui na ai Khrista the twna samei peyna nai e. Khatni kathei layna taanna bammei nunc rui na, mipu hei Khrista the twna, kaniw muangna sa pat mak hu khou kathei layna taanna bammei nunc rui kiu the twna saloumei ni peyna nai e. Kalam kiu thu ai Khrista the twna sa bammei nunc, Khrista kiu di the twna laalouna bammei nunc hei, ngamv akhatna thu nai twna sa bam tuang e. Ramh khatna thu taanv ngammei tuang, sw ngammei tuang thu kumna nai twna sw bam tuang e. Kumna tau sa kai kamei pang khou ta, maansei nunc rui na mipu Khrista e, kamei pou rui sa mak khou, mipu Khrista the twna laaloumei, khatni kamei pou kahak rui na ai Khrista the twna samei ni kumna peyna nai. Hei tu kumna tau aniu kandih tuang lwnlung khou chakmei ganv khou, aniu tuang mikzau khou ramh ta aniu rui na tatna bam khou, meic ganv saekc ta hei ngamv akhatna nai ti thei, sa ngam ding ngam ti thei, Khrista phaan sini tilin nuhmei tuang lungning hei aniu khou pat bam nuh e tw tuang e. Kummei zaeng rui maansei akhat rui taanv ngam mak pu, sa ngam mak pu, anei thu Khrista sw ngam zat mak ge tw tuang e. Sw nuh mak ge, ganv khat ta ni Khrista tisw nuh mak ge. Jisu tuang ngamv nai the twna ni aniu sa nuh mak ge tw tuang e. Kum zaeng rui na mi tuang zuk tau hei Jisu rui na guang dat puni the twmei sam kha first sign hei, ai Khrista the twna maansei azuh rui na masa guang puni the twmei tei tau hei patna bam bam tuang the. Masei khang swna thu mi tuang point akhatna kha ai dilouna luailou ni the, mathangc rui na kalang akhat nga masalou dat puni the. Kingloumei kathuicna khou, chuloumei kathuicna khou Ravguangc tuang ningting suaihiam tei buna tiiloumei sw kan di tho. Amen.